cara memperoleh burung lobster violet dari hasil perkawinan. Nah, bagi Anda yang tertarik dengan burung jenis ini dan ingin memperolehnya melalui perkawinan, Anda bisa mencoba melakukan hal berikut. 1. Induk jantan burung lobster biru dakocan yang dikawinkan dengan induk betina lobster violet. 2. Induk jantan dan betina lobster violet bila dikawinkan akan menghasilkan lobster violet. 3. Induk jantan lobster violet yang dikawinkan dengan induk betina lobster biru dakocan bisa menghasilkan lobster violet. 4. Induk jantan lobster hitam apabila dikawinkan dengan induk betina lobster pastel putih juga bisa menghasilkan lobster violet. Berikut harga perkiraan lobster violet. Nah, jika Anda ingin langsung membelinya, Anda bisa langsung membelinya ke toko atau secara online. Harganya bervariasi sekitar 400 sampai 800 ribu berdasarkan ukuran dan usia. Namun hal itu tentunya berbeda dengan lobster violet yang sudah sering ikut lomba. Semoga bermanfaat. Terima kasih.